Dyma ni yng nghornel de-ddwyrain y gair. Does dim eisiau becso am y rhagfyr fan hyn. Ond yw'r wal yma ddim yn Rhufeinig. Y bobl heddiw yn gweud taw o'r Canoloesoedd mae e, taw rhan o'r castell yw e. Ond dyw e ddim o'r Canoloesoedd, a dyw e ddim yn rhan o'r castell, chwaith. Ond mae'r wal yma yn agos i ble roedd y castell. Na wal o oes Victoria yw e. Tu ôl i'r wal, mae yna gastell. Mae yna mot yna, ac ar ben y mot, mi roedd tŵr o bren, wedi cael ei adeiladu gan y Normanied. Fe gipiwyd y tŵr gan y Cymru. Roedd Caerleon erbyn hyn yn dipyn o ffwtbol gwleidyddol. Cipiwyd y castell gan William Marshall, y dyn nath dynistio'r baddon. Fe adeiladodd castell o gerrig, ond roedd yn hawdd iddo fe wneud hynny. Nath e ddefnyddio un o'r gwelydd Rhufeinig, a nath e fenthyg rhai o'r cerrig o adeiladu Rhufeinig eraill yn y gair hefyd. Ac fe wnaeth y busnes o ail ddefnyddio cerrig o Gaerleon ddim gorffen fyna. Mae'r rhan fwyaf o'r castell wedi diflannu i fewn i adeiladau modern Caerleon. Mae yna un rhan bach ar ôl. Dewch chi weld. Wel, oedd hwnna'n dipyn o siwrne, a mae'n dangos pwy mor fawr oedd y castell. Dyna'r unig beth sy'n ar ôl o'r castell nawr, y tŵr. Ac o ble ddath y cerrig? Ie, yn cerrig ni yw nhw. O tu fewn i'r gair. Mae'r tŵr yma yn rhan o'r dafarn, yr hambri. A mae'r ffenestraw fyna yn cael ei alw yn Tennyson's Window, ar ôl y bardd enwog o oes Victoria, Alfred Lord Tennyson. Yn y fan yma, nath ysgwennu am y brenin Arthur. Ers y Canoloesoedd, mae bobl wedi meddwl am amphitheatr Caerleon fel bwrdd crwn y brenin Arthur. Ond y brenin Arthur? Yng Nghaerleon? Dyna stori at amser arall, dwi'n credu.